Here we stand today, like we always dreamed, starting out our life together. The light is in your eyes, love is in our hearts. I can't believe you're really mine forever. Been rehearsing for this moment all my life, so don't act surprised if the feeling starts to carry me away. On this day, kan duhdawtmi rualṭha aw, nan comi Pathian thluasuah a sunglawi. Mi vannei thluasuah nan si, leitlun ah Pathian samrisi nan si. Genesis bung 2 cang 20nak in run siar ding. Cuticun pa in ṭongnak ronsa siseh, inn zuat um ram siseh, van ih a zuangmi vate hmuahhmuah siseh, in ka khai si. Sikhalsehla amah ih hrangah bawmtu le si lo. Curuangah Bawipa Pathian in cupa cu ihhmun thaw zetin a ihter ih, a ihthlat cungah a hnakruh pakhat a lak ih a tisa cu a cipsal. Mipa sung ihsin a lakmi hnakruh cun nunau a tuah ih, mipa hnenah a rak ih, cuih mipa cun, "Atu lawngah maw keimah vek minung ka ruh ih tuahmi ruh, ka tisa ih tuahmi tisa ka tong? Mipa sung ih lakmi a si ruangah minu tiah kawh a si ding," tiah a ti. Cuti a si ruangah mipa in a nu le a pa a tangtak ih a nupi thawn an i kom aw. Cutiin tisa khat an cang. Cutiang Bawipa in kan thluasuahnak seh. Kan nunnak in sersiamtu, in rundamtu le in duhbiktu a nung kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian, leitlun caan tawite kan nunnak sungah na zaangfahnak, na ṭhatnak, na thluasuah tampi kan dong kan co ih, cumi lakah tlangval in amai duhmi fala, fala in amai duhmi tlangval thawn nangmai hmai le mipi hmaiah nangmai hnaṭuantu na siahhlawh na sal pawl ih thluasuah peknak, kutsihnak le innsang insuahnak hi thluasuah sang bik mianmaw in kan hmu ih, tuisun tuni ah hi America ram Texas State Houston khualipi ah Bawipa kan Pathian, nangmai vorhlam kutcak in a dinsuahmi Chin Baptist Church Houston ih Bawipa sungtel member a simi hi a fapa Joshua Mang le a fanu Lucy Vanro Sung tla cu khatlam khatlam nu le pa pawl ih lungkimpinak, hnatlakpinak le kawhhran ih thluasuah peknak in a salpa hi Pastor Thang Lian in kutsihnak pek a si. Zate tal in bawmnak sihnak thei sung hmuahhmuah an thinlung tein thlacamnak le thluasuah peknak thawn an ti ih, cuticun hi ṭhitumnak hi a sunglawimi ṭhitumnak a si ih, Kana mopuai ah nan ka tel tikah nan hmuahhmuah tluang le rem le mawi zetin thei vekin Bawipa ṭha bik ih theisak dingah a tong sin a lai cen pen thei Thlarau Thianghlim ih in kaihhruai ding kan ziangkim tak ko hna lo in Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam. Zakai in zalam tluan ah rinum in feh tlang dingah ka duh. Pathian duhdawtnak ah innsang nuam ding ding nang lawng ka duh. Duhmi kumkhua hrangah i duh ngai maw? Harsatnak pawl rak thleng caan ah i duhnak cu a hmun ring ding maw? Ka daw, kumkhua rang sik lo duh e. Harsatnak pawl rak thleng khalah nangmah lawng sik lo duh bik, nang lawng ka duh. Kumkhua hrangah nang ka lo duh, Pathian hmaiah ka lo uar. Kut zakai in zalam tluan ah rinum in feh tlang dingah ka duh. Pathian duhdawtnak ah innsang nuam ding ding nang lawng ka duh. Kumkhua hrangah nangmah lawng ka lo duh. Kut zakai in zalam tluan ah rinum tein kan feh tlang dingah ka duh. Pathian duhdawtnak ah innsang nuam ding ding nang lawng ka duh. Pathian duhdawtnak ah kan nunnak thumi. Tu cu, tusun ih mo, kan monu kan hmuah bikmi a si ih, monu a rak umnak ding a si ruangah, Baibal Cathiang khal in ṭhitumnak cu zokhal in nan ṭihzah ding ih nan upat ding a ti bantukin, ṭihzahnak thawn le upatnak pek langternak ah kan zate monu a rak um lai, hmuahnak ah kan zate kan ding pei. Lucy, vanram sung hi Joshua Mang hnenah zo in sawm a hau. Keimah a ṭapa William in Joshua Mang hnenah lungkim zet in ka hau. Lucy vanram sung cu Joshua Mang hnenah a ṭapa William in lungkim tein a ap zo ruangah Lucy vanram sung cu Joshua Mang hnenah peknak caan a si ding. U le nau, Joshua Mang le Lucy vanram sung ih lungawiza, khutsih ṭhitumnak in rak telpitu nan zate parah lungawinak sim cawk lo kan nei. Tuni ih hitawk hmun ih kan rat hnawhsannak cu tuni ih ṭhitumnak a neimi, khutsih thlacamnak a neimi Joshua Mang le Lucy vanro sung ih an ṭhitum kutsihnak le an thukamnak tette a kengtu dingah hitawkah kan ratnak san a si. Nan zate in rak telpinak parah lungawinak tampi kan nei. Ṭhitumnak cu Pathian nih hram a thokmi a si tiah tunaite hramthoknak Bible kan siar lai ah kan siar zo ih Pathian in Eden hmuan sungah mipa Adam a tuah ih Eden sung ih thil ummi hmuahhmuah, saram hmuahhmuah le inn ih zuatmi ṭilva hmuahhmuah siseh, Pathian ih a tuahmi pawl kilkhawitu dingah ṭawn ṭuanvo tumpi a pek. Asinain amah a bawmtu hrangah zohman an um lo ih a rualpi zohman an um lo ruangah Pathian in mipa cu thaw zetin a ihter ih cu a ihter lai ahcun a hnakruh pakhat a lak ih a phit sal ih minu a tuah ih cuih minu cu mipa hnenah a ratpi a si ti kha tunai Bible kan siar zo bantukin Lucy Vanrosung hi a ṭa in Joshua Mang hnenah a rak apmi hi anmah pahnih ih an hramthokmi si lo, Pathian in hramthokmi a si ti kha nan zate parah theihter ka duh hai. Lungawinak tampi kan nei, kan zate kan to pei. Ṭhitumnak hi tunai ah ka sim zo bantukin Pathian ih hramthokmi a si lawng si lo. Pathian hrimhrim nih thazaang a pek ih ṭihzah ding a si, upat ding a si tiah ṭhitumnak cu Pathian hrimhrim nih thluasuahnak khal a pek ih thluasuahnak a pek lawng si loin thazaang hrimhrim khal Pathian nih a pek a si ti kan hmu thei. Johan sungah Jesuh Khrih in hnaṭuan a thok ih Jesuh Khrih in tileidum tlunah mangbangza hmelsunnak a tuah hmaisabiknak cu Kana khua ih nupi ṭhitnak ah khan a si. Kana khua ih nupi ṭhitnak ah Jesuh Khrih kha an sawm ih lungawi tein a dungthluntu pawl thawn, a nu le u le nau dang pawl thawn in lungawi tein nupi ṭhitnak kha a lungkimpinak le a sunlawipinak a langter ih nupi ṭhitnak ah a feh. Cu lawng hman si loin nupi ṭhitnak ah khan nupi ṭhitnak ih an tlamtlin lonak khal Jesuh in a bawm hai ih nupi ṭhitnak puai ih mualphonak ding khal Jesuh in a huhphenh hai. Curuangah cu lawng hman si loin thil mangbangza a tuahmi hmaisabik cu khai nupi ṭhitnak ah khan a si ruangah hi nupi ṭhit khutsih thlacamnak hi Pathian in hram a thok lawng si loin thluasuah a pek ih thluasuah a pek lawng khal si loin Pathian hrimhrim in a ṭanpimi ṭhitumnak a si timi kha nan zapi theih ah theihter ka run lo duh hai. Joshua Mang, hi ṭhitumnak ah hin nangmah lam ihsin dawntu ziangtal a um maw? Lucy Vanrosung, hi ṭhitumnak ah hin nangmah lam ihsin dawntu ziangtal a um maw? Hi ṭhitumnak ah dawntu zianghman a um lo ih anmah pahnih karlak khalah dawnnak zianghman a um lo ruangah hi ṭhitumnak cu daan vekin atu ihsin kan thok zo. Bible ca pakhat tein ka run siar sal ding. Matthai bung 19 cang 5 le cang 6 ka run siar ding. Pathian in, cu a si ruangah mipa in a nu le a pa a tanta pei ih a nupi thawn an kom aw ding. Cuticun annih pahnih cu pakhat ah an cang pei ih an cang pei a ti. Curuangah annih cu pahnih an si nawn lo, pakhat an si. Pathian in a kommi cu zohman in ṭhen nawn hlah seh. Pathian Bawipa thangin thluasuahnak in pek sak hram seh. Thusutnak. Bible ca ka siar zo ih, hi Bible ca in kum khat Pathian ih a kommi cu zohman in ṭhen nawn hai hlah seh a ti ih, nanmah pahnih khal in tuni ah khutsih thlacamnak kan nei ding ih Pathian ih kommi nan si zo ding ruangah hi Pathian Bible ca ka siar bantukin nan hnenah thusutnak ka lo duh a si. Mopa mo neitu hnenah thusutnak ka tuah hmaisa ding. Joshua Mang, Lucy Vanrosung hi na nupi si dingah le Pathian ih thupekmi daan vekin ka duhdawt ringring ding ih a parah ka rinum ringring ding tiah thu na kam maw? Lucy Vanrosung, Joshua Mang hi na nun sung hmuahhmuah na pasal si dingah le Pathian ih thupek bantukin a parah ka duhdawt ringring ding ih a parah ka rinum ringring ding si tiah thu na kam maw? An pahnih ih ziangtik hman ih ṭhen nawn lo dingah Baibal ih kan siarmi Pathian in a kommi zohman ṭhen nawn hlah seh. Tuni khalah anmah pahnih khal in thukamnak kumkhua ih nupi si dingah le pasal si dingah duhdawtnak thawn ih rinum ringring dingah thu an kam zo bantukin atu ah mipi hmai le Pathian hmaiah an pahnih in thukamnak an nei ding. Cuih thukamnak cu keimah in ka sim hmaisa ding ih ka sim thluh hnuah ka dung in thlun pei. Mo neitu Joshua Mang hnenah thusutnak ka nei hmaisa ding. Keimah Joshua Mang in nangmah Lucy Vanrokhum cu harnak ah siseh, nomnak ah siseh, dennak ah siseh, farahnak ah siseh, dam ah siseh, dam lo ah siseh, tuni thawkin thih hlan tiang na pasal si dingah le na hrangah rinum te ka lo duhdawt ringring ding a si, tiah Pathian hmai le mipi hmaiah thu ka kam a si. Cu monu hnenah a simnak caan si ding. Keimah Lucy Vanrokhum in nangmah Joshua Mang cu harnak ah siseh, nomnak ah siseh, dennak ah siseh, farahnak ah siseh, dam ah siseh, dam lo ah siseh, tuni thawkin na thih hlan tiang nupi si dingah le na hrangah rinum te in ka lo duhdawt ringring ding a si, tiah Pathian hmai le mipi hmaiah thu ka kam a si. Pathian hmaiah le tuni ih a rak suakmi Khrih ah duhdawtmi unau kan zate hmaiah monu khal in siseh, mopa khal in siseh, an duhdawtnak cu thukamnak an nei zo. Cuih an thukamnak langternak ah le hminsinnak ah le nethngetnak ah Joshua Mang ziangtal hminsinnak nethngetnak a rak tuah maw? Hi sui zunghruk cu hramthawknak a nei lo ih cemnak khal a nei lomi a si ih, a bial tein a bial ih kan paih sung kan thlun rero a si khalle cem ni a nei lomi a si. Cu lawng si loin hihi sui tuahmi a si ih, sui cu leilung tlunah kan sunlawihmi a si, a mawimi khal a si ih, sui cu ziangtik hmanah a kha lo khal a thleng aw dah. Khuitawk a um khalah amah bang ringring a si. Tilak ih a tlak khalah cirik a kai mai lo ih, meisa lak khalah siseh, a kang ral mai lo. Cu bantukin hi sui zunghruk bantukin Joshua Mang ih duhdawtnak khal Lucy Vanrosung parah a thleng aw nawn lomi a mawinak mawi ringring dingah le a cem thei nawn lomi le harsatnak khalah ziangtik hmanah ziangvek harsatnak khal nih a siatsuah thei nawn lomi duhdawtnak si hram dingah hi sui zunghruk te tla hi Pathian in thluasuahnak in pek hram seh. Mopa ka sut ve thotho in monu khal ka rung sut ding ih, thukamnak Pathian hmaiah le mipi hmaiah thukamnak na lak zo ih, Joshua Mang cu kumkhua in na duhdawt ding ih, kumkhua in na parah ka rinum ringring ding a si, tiah na thukamnak hmuahhmuah nemhngetnak ah le hminsinnak ah ziangtal na maw? Hi sui zunghruk te cu tunai ka sim zo bantukin hramthawknak a nei lo ih cemnak khal a nei lo mi a si. A yawng khal a piat lo ih a yawng khal a da lo. Ziang khal a thleng aw rero lo. Ziangvek harsatnak le ziangvek ci sung khalah siseh, mei sung khalah siseh, a siat ngei lomi sui lungtuk a si. Cubantuk in hi sui lungtuk te mitsinnak ih a thukamnak a si bantuk in, vancung si van ro sung ih a thukamnak khal Joshua hmang parah hi sui lungtuk bantuk in cem ni nei hlah sehla, mawi ringringmi a thleng aw rero lomi si lo, a hmunmi hi sui lungtuk bantuk in harsatnak hmuahhmuah khal a pahsaktu hi sui lungtuk te bantuk in ka duhdawtnak khal Joshua hmang parah Pathian in thluasuahnak pe hram seh. Thukamnak kha an lak thluh zo ih, thukamnak an lak thluh hnuah atu ah minung ih thukamnak lawng si loin Pathian hnen khalah hi an thukamnak a fehnak dingah le tuni ih ṭhitum khutsih thlacamnak a neitu Joshua Mang le Lucy Van Ro Sung te an pahnih ih Pathian hi a kom zomi zohman ih hi leilung tlun minung khal in siseh, hi leilung tlun thilri khal in siseh, a ṭhen thei nawn lonak dingah le an nun sung hmuahhmuah thluasuah an dong ih an nun sung hmuahhmuah hmunkhat te ah an ṭangtlang ih Pathian hna an ṭuan theinak dingah siseh, hmunkhat te nuntak an ṭuan theinak dingah Pathian hnenah thluasuah duhsaknak, thlacamnak kan neihnak caan a si ding ih, hi tawkte ah hin, Pathian hmaiah in khuk kan dil ih, thlacamnak caan a si ding. Kan zate Pathian hmaiah kan thla kan cam pei. Duhdawtnak thawn na mi le na fale in kilkhawi lawng si loin, kan phu kan tawk lo ih in cawisang ṭheutu le kan phu kan tawk lo ih thluasuahnak in pe ṭheutu, kan nu pum sung ihsin kan suah ni ihsin tuni kan dam ni tiang ih lam in hruaitu, kan te hman kanmah te lawng ih cavai siang lo ih, ke kar kar kan hman kanmah te lawng kar siang lo ih, kan hnen ih um ringringtu kan biak kan Pa kan Pathian, tuni ah he na hmaika ah khukbil in ṭhitumnak a neimi Joshua Mang le Lucy Van Ro Sung ih khutsih ṭhitum thlacamnak cu tuni ah nangmah in thawkpi zo bantukin tu hi na hmaika ih khuk kan dil tikah nangmah in Bawipa, he ṭhitumnak hmuahhmuah cu thluasuahnak pe awla annih hi Joshua Mang le Lucy Van Ro Sung hi an nun sung hmuahhmuah an thukam bantukin harsatnak khal tuar tlang in lungawinak khal seng awk in, cuticun hi leilung tlun ah nangmah ih a lo riantu le hi leilung tlun an nun sung khalah fanu fapa thluasuahnak tampi an co theinak dingah le nangmah hrangah santlaimi an si theinak dingah Bawipa Pathian na zaangfahnak lo dil in thluasuahnak ka hngak a si. Ka Pathian Bawipa, hi Joshua Mang le Lucy Van Ro Sung tuni thawk in hmunkhat te ah hi leilung tlun an nun sung hmuahhmuah pehtlang ding a si tikah a ziangmaw caan ah minung an si bantukin an thinlung a hmuh lo caan tla a um men ding. Cuvek lai caan khalah tuni ih an tuahmi an thukamnak pawl siseh, nangmah hnen ih thluasuah kan dilmi pawl tla an mang sal ih, cuticun nangmah hnen ihsin remnak an hmuh sal theinak dingah nangmah in karlak ah remruattu le remsiartu si hram aw. Cu lawng si loin hi leilung tlun cu harsatnak hmun a si bantukin harsatnak an ton caan khalah siseh, Bawipa Pathian, mipa na ser tikah minu cu bawmtu dingah na ser thiam bantukin, hi an nupa hi pakhat le pakhat an bawm aw ton ih pakhat le pakhat thluasuahnak a ham awsaktu nupa te an si theinak dingah tuni thawk ihsin hi leilung tlun an nun sung hmuahhmuah nangmah in lam hruai hai hram aw, tiah na zaangfahnak ka lo dil. Lucy Van Ro Sung ih santlaih lonak khal Joshua Mang in nautatnak ah hmang loin bawmtu le a ṭhanso theinak dingah lamhruaitu ṭha ah nang in hmang awla, Joshua Mang ih santlaih lonak khal Lucy Van Ro Sung in nautatnak ah hmang loin a hrangah a ṭhanso theinak dingah nangmah in a thinlung sungah hna ṭuan in Joshua Mang ih ṭhansonak khalah Lucy Van Ro Sung khal rawn hmang dingah le hi hmunkhat te khua an sak tikah taksa in siseh, thinlung in siseh, thlarau in siseh, an ṭhangso tlang ding. Cuticun hi leilung tlun ih an nun sung hmuahhmuah an ti thei tawkin nangmah ih thazaang na pek tawk le nangmah ih neihsiah na pek tawk in siseh, nangmah ih fimnak na pek tawk le nangmah ih thiamnak na pek tawk in na ram hrangah ṭuantu, nangmah lo riantu an si ko theinak ding kha sualnak an hram aw. Culawng si lo Bawipa, hi leilung tlun ah pawcawmnak dingah Bawipa nitin tein taksa in a nungmi kan si ruang kan tuan duh ve awknak kha thla kan sak. He an pahnih in lungrual tein an pawcawmnak ding khalah hna a ṭuan tlang ih, cun a ṭuanmi sung si khal in taksa damnak an hmu lawng si loin lei thluasuah tampi a lawngtu an si theinak ding khalah lei thluasuahnak khal ka dilsak a si. Ka Pathian, cu lawng si loin minung cu a dam thei, a dam lo ṭheumi kan si, natnak phunzakip a nei ṭheumi kan si. Curuangah Bawipa, he Lucy Vanrosung le Joshua Mang cu taksa lei khalah siseh, a hlan hnakin tuni thawk ihsin an hrisel ih damnak cahnak an neih vivo theinak ding khalah an hrangah hriselnak khal ka dilsak a si. Ka Pathian Bawipa, cu lawng si hlah seh. Hi leilung tlun ah nangmah in pekmi a sunglawi bikmi fanu fapa Rosung khal zaangfahnak ka lo dil a si. He Joshua Mang le Vanrosung hnen ihsin fanu fapa duhmi zaza ron pe hai awla nangmah in Bawipa hi leilung tlun ah an sungkua hi karhter awla hi leilung tlun ah anmah sungkua karh lawng si lo le nangmah na thutak a karhzaitu le nangmah thuthang ṭha hrangah hna a ṭuanmi innsang a dinsuahtu an si theinak dingah annih tuni thawk ihsin he Joshua Mang le Vanrosung cu na kut sungah ka lo ap a si. Nangmah in tuni thawk ihsin an nunnak a cem hlan tiangin lam hruai hai awla thluasuahnak pe hai hram aw, ti na zaangfahnak lo dil in Rundamtu Jesuh Khrih min thawin kan Pathian. Amen. Atu ahcun Pathian hnen khalah thluasuah kan dilsak zo ih, thukamnak tla kan neihsak zo ih, anmah lam ihsin an hnaṭuanpi a simi, anmah lam ihsin an unau le an rualpi a simi CBCS kawhhran ih mino tete in tawkah Rupsong puai ah in saksaknak si ding ih. Mi an um lo. A va sung lo pemi daihnak thawngṭha a si. Pathian in a kommi cu zohman in ṭhen aw hai hlah seh, ti a si i, tuni ah Pathian in Joshua Mang le Lucy Van Ro Sung cu pakhat ah a kom i, pahnih an si nawn lo, pakhat an si zo i, tuni thokin Joshua Mang le Lucy Van Ro Sung cu pahnih an si nawn lo i, pakhat an si zo i, nupa an si zo i, Mr. and Mrs. an si zo, tiah nan zapi theih ah thu ka lo thanh hai a si. Nan lungawinak nan tuah ve kai. Tuni ah Joshua Mang le Lucy Van Ro Sung cu mipi hi zat nih tette kengin hitawk hmun ah kan rak suak i, tuni thok ihsin cun annih nupa cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau hmin nupa an si zo a si, tiah thu khal ka run tho than ve tu hai. Keimah lam ihsin cun ka ṭheh thluh zo i, Pathian hnen kha thluasuah ka dilsak hai zo, kutsihnak khal dan vekin kan tuah zo i, lehhmat ṭhunak khal kan nei zo. Hi lehhmat kan ṭhumi te khal hi tawkah Joshua Mang hnenah a peknak caan a si ding. Pakhat te lawng a tang. Ziang si si ding ti cu nan ruat cia hmang ka ti. Hi Houston pawl cu kannih cu ningzak hnuai ni kan hmang lo. Ningzak hnuai ni le ziang ti vek hnuai ni khi Laitlang vek kan si nawn lo. Kannih cu hi tawk ah cun American pawl kan si, Laitlang vek hi tuah vek kan duh nawn lo. American rori vek kan duh ruangah tuni ah kan lungawinak kutza kan bengsak zo i cucu annih kan you are welcome, thank you an ti si ahcun you are welcome ti tla hi Mirang ram ah cun kan hmang ṭheu zo ruangah tuni ah an hmurka in cun you are welcome ti si lo in si lo maw an langhter ding i cuih an langhternak te ah cun i mipi i request bantukin mopa le monu tuni ah cun you may kiss the bride an ti bantukin si lo maw, monu le mopa kan zapi hmuh ah si lo maw, ka kian ning rih ta cu. Caan tla tam nawn lak ta uh, an duh le cu. Ruat tla, ruat ta ta uh. You may kiss the bride. No, no, no. Neh hnu ah cun keimah i permit lak ṭul lem lo. Tuni khua kan kiss thei si ko. Lungawinak tampi kan nei i Pathian in tuni kan program hmuah thluasuahnak in peksak i nan zapi rak suakmi nan zapi parah lungawinak kan nei. Manu te cingte mapui na lawmpi ruangah thiamzet an si seh. Cuang zo in hi kanmah Falam i kan pastor mi khal hi, Sia Cung le Sia Peng le Sia Dang Lam pawl khal hi, min phai thar hi Pathian nih hitawk hmun ah hi min phai thar in hmuhter ruang hi Pathian in cu a si seh. Lungawm sa, cusin hi in tawh hi keimah ka sung ka fa le sung ka fa ka mi, ka sung ka se ka mi, in hnih mi sang i, mi sung fa ka hi ka fa wi la si i, amah hi ka lungawi tuk i, amah hi sang te thawn to lam te hi, an na hi ka cu ziang ti ding i, ti khin ah le kei nih cu pakhat man ka nei lo i, sang sang ka Pathian nih kha Ram ko seh, ka lungawi tuk. Fami pawl, mi pawl, na si i, tuni kha he, keimah sinah cu, oi lo, harsa, tu kha hi ka nei ve, te lak lai ah, Pathian nih hi, an ti he, tu ni, minung panga, song so in, Cun kei cu an hmang he, sa thei mi um lo i, ka biak Pathian nih a nunnak he, Pathian nih sualnak rak hmang seh. Ṭhitumnak in a tingzat. Ci lawng si loin zan lamah zan dal in Fatu in ṭuansaktu pawl le himi kawhhran hi mino lungawi tuk ti kha tampi, ding tampi kan nei ti kha, mino pawl siseh, in rak tawlrel sak pitu, anmah hi hinai kawhhran mino pawl nih a thei zir, zati tu sunsan ah siseh, nu le pa le nau tikcu caan, nan tikcu caan ṭha hmuah hmuah cu hinah nan rak hmuh ah, nanmah lungawi zet si. Hi kanmah kan no te rak hlawm ti khawm hi Pathian seh. Pathian parah lungawinak tampi kan nei, ziang ruangah ti si le, leilung tlunah kanmah nih cu ziang hmuahhmuah hi kan tawlrel thei, kan ruat thei ko nain a tlamtlingter theitu cu Pathian a si ruangah amah Pathian thangṭhat sunglawi sin ko seh. Cu lawng si loin hmaisabik ah hinah hmun ah a rak thlengtu nan zate parah lungawinak tampi kan nei. Hinah hmun ah kanmah pawl lawng hi himi wedding ceremony hi tuah rero sehla, zianghman hi rak zohtu le rak sunlawipitu pakhat hman um lo sehla kan tuahmi hi zianghman tla si cuang lo ding i, asinain tuni ah nan caan neihsun le nanmah ih nan thazaang rori rak suah in rak telpi ruangah lungawinak tampi kan nei. Cu lawng hman si loin kan nu le kan pa te pawl tla hla zet in rak telpi thei. Cu lawng hman si loin saya le pawl tla tuni lawng an thleng nain, tuvek caan ah cu hotel sungah an cawl pei zet ding nain, sihmanhsehla hinah hmun ah in rak telpi ruangah saya le pawl nan parah tla lungawinak tampi kan nei ti hna kan rak sim duh. Cu lawng hman si loin mizan lam ihsin siseh, kan ṭulsammi pakhat ciar, music lamah, ziangziang lamah, rawl lamah tla siseh, in rak suangpi rero ih, kannih hi cu hinah hmun ah caan kan cem rero men ih, nan hmin pakhat hnu pakhat in lo sim sehla hi kan lungawinak hi a cem thei dah lo ding ruangah ziang khal lo le, kanmah minung nih cu lungawi zet ti lawng si ding ih, sihmanhsehla Pathian nih cu nanmah tuah ṭuanmi vekin Pathian nih thluasuah lo pek hai hram seh. Cu lawng hman si loin hinah hmun ah tuni kan rual le pawl tla lungawinak tampi kan nei. Cumi tuni ah kanmah ih kan rual in rak ṭuanpi ih, cu lawng hman si loin video in rak zohtu pawl nan parah tla, state dangdang ih ummi kan unau pawl tla nan rak ra thei lo nain, hinah hmun ah nan thinlung cu um ding ti kha kan thei ruangah kan lungawi. Cu ruangah ziang hmuahhmuah hi cu Pathian ih remruat a si vekin tuni tu caan ah a thawk a lai cang tiang lam in hruaitu Pathian parah lungawinak kan nei vekin tuni ah in rak sunlawipitu nan zate parah lungawinak kan nei. Pathian nih thluasuahnak lo pek hai hram seh. Thluasuah thangṭhatnak hla sak ding kan zapi ding tlang cio a si. Thluasuah petu Pathian thangṭhat, vanram hruaimi in an thangṭhat, vancungmi khal in an thangṭhat. Kan Pa Pathian ih duhdawtnak, Jesuh Khrih zaangfah thinpeknak le Thlarau Thianghlim lamhruai umpinak cu ṭhitumnak neitu Joshua Mang le Lucy Vanrosi hnenah siseh, midawr a suaktu nan zate hnenah siseh, atu le kumkhua in hmun camcin hram seh. Bawi Khrih a kan duhdawtmi rualṭha aw, nan comi Pathian thluasuah a sunglawi. Mi vannei thluasuah nan si, leitlun ah Pathian samrisi nan si. Thiangmi ṭhitumnak neitu monu mopa, sunlawinak zaihla kan sa. Biak inn sang din in kan ram le kan miphunpi cawisangtu innsungsang mawi si dingah Bawipa in thluasuahnak lo pek hram seh. Kumkhua in nan hrangah thla kan cam e. Bawipa ih a kommi cu zohman in, zohman in ṭhen hlah hai seh. Leitlun ah Bawipa dinmi innsungsang sunlawi in thluasuah pek in thla kan cam. Pathian thluasuah famkim cu thleng ko seh, nan tlunah ṭhum hram ko seh. Pathian in ro sunglawi hringhniang cawi in lungawinak zohṭhim tlak innsang din in kan ram le kan miphunpi cawisangtu innsungsang mawi si dingah Bawipa in thluasuahnak lo pek hram seh. Kumkhua in nan hrangah thla kan cam e. Bawipa ih a kommi cu zohman in, zohman in ṭhen hlah hai seh. Leitlun ah Bawipa dinmi innsungsang sunlawi in thluasuah pek in thla kan cam. Tampi lungawinak kan nei. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. falls in love, we let her go. And I walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white tonight. ကမ္ဘာလောကကြီး ခဏရပ်တန့်သွားသလိုပဲ ငါထင်တယ် မင်းနဲ့ဆုံတိုင်းလေ ကြည်တွေရင်ဖိုလှိုင်မောလို့နေ သာယာတဲ့မင်းရဲ့ရည်သံလေး ရင်ခွင်ထဲထပ်ထပ်ကြားယောင်ရင်းနဲ့ ဘဝကိုသာယာရင်မှုလို့နေ အသက်ထက်ဆုံးဖို့နောက်မှမြဲရှိချင်တယ် ရင်ခွင်ထဲမင်းစနာခိုရင်းနဲ့ ညိုညံမှုဆုံးမြောက်တွေ့စေ ဘဝကိုအတူခရီးဆက်မယ် မင်း မင်းဟာငါဘဝရဲ့ကောင်းကင်ပဲ မှောင်မိုက်သောညမှာ ငါအတွက်ငွေလမင်းငယ် မင်း ဘယ်သူမှစားထိုးမရနိုင်ဘူး ခိုင်မာဆုံးဘဝရဲ့ကျောက်ဆောင်မင်းပဲ ငါခိုလှုံရာဟာလည်းမင်းပဲ သေချာတဲ့ငါရဲ့အသက်ဟာမင်းပဲ ကမ္ဘာလောကကြီးခဏရပ်တန့်သွားသလိုပဲ ငါထင်တယ်မင်းနဲ့ဆုံတိုင်းလေ အကြည်တွေရင်ဖိုလှိုင်မောလို့နေ သာယာတဲ့မင်းရဲ့ရည်သံလေး ရင်ခွင်ထဲထပ်ထပ်ကြားယောင်ရင်းနဲ့ ဘဝကိုသာယာရင်မှုလို့နေ အသက်ထက်ဆုံးဖို့နောက်မှမြဲရှိချင်တယ် ရင်ခွင်ထဲမင်းစနာခိုရင်းနဲ့ ညိုညံမှုဆုံးမြောက်တွေ့စေ ဘဝကိုအတူခရီးဆက်မယ် မင်း မင်းဟာငါဘဝရဲ့ကောင်းကင်ပဲ မှောင်မိုက်သောညမှာ ငါအတွက်ငွေလမင်းငယ် မင်း ဘယ်သူမှစားထိုးမရနိုင်ဘူး ခိုင်မာဆုံးဘဝရဲ့ကျောက်ဆောင်မင်းပဲ ငါခိုလှုံရာဟာလည်းမင်းပဲ မင်း မင်းဟာငါဘဝရဲ့ဆုလာဘ်ပဲ ရင်ဆိုင်တိုက်ခိုက်မယ် မင်းကယုံကြည်ခြင်း Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Ooh, you look so beautiful in white. So beautiful in white tonight. Pathian in leidip cu lak in milai Adam tuah, amah lo nuam zetin hmun sungah a rem lo tiin a hnakruh lak in Evi cu a tuah. An pahnih tein hmun sungah rem aw zetin nitin in an leng. Pathian kilvengnak thawn Pathian min in innsang ka dintu, nan tlunah Pathian thluasuah um hram seh. Fanu Fapa ṭha thluasuahnak thawn Pathian in lo umpi hram seh. Jesuh Khrih Bawipa nang kan hnenah rung um seh. Kan hnenah rung um. Kan innsang khat sungah kan innsang khat sungah hin hotu si dingin. Nang kan hnen na um ahcun, nang kan hnen na um ahcun, kan nei nawn lo. Kan nei nawn lo. Nangmah in nangmah in kan innsang mal in sawmsak aw. Mal in sawmsak aw. Dawtnak sung, dawtnak chia. Dawtnak sung, dawtnak chia. Dai tein caan a liam i dawtnak in a hmang. Kan nu cu thiam maw hlah u cu? Pakhat te thelh ti. Ei in khum tuk pakhat te tu lai cu. Innsang lawng lo kha lo ti, innsang a ti mang pan lai. Ya. Ni in tu zan kha lai to ka lo thlah lo hmuahnak Bawipa in caan in hong sak i nuam zetin tu ni lamah, si. ṭhitum thlacamnak tla kim zetin Bawipa in lam in hruai ih, kawhhran ih kawhhran upa pawl siseh, kawhhran ih hnaṭuantu bang khalah lungawinak tampi ka nei ding vekin pakhat le pakhat lungawinak hrawm tlang tein heh le chet tiah a ṭulmi mi nang na tuah ding, kei ka tuah ding ti um lo tein mah hna ruah an ruat ih, ṭhate nan tuah cio ih, ka lungawi zet ih, tuzan lam ah Baibal ca pakhat te ka run siar ding, Matthai 19:5 ziang a ti ti si le, cu a si ruangah mipa in a nu le a pa a tanta pei ih a nupi thawn an kom aw ding. Cuticun annih pahnih cu pakhat ah an cang pei, a ti. Cathiang Bawipa in thluasuahnak in pek sak hram seh. Tuni hi kannih hi Baibal vek te a fehmi kan si. Hitawkah Joshua rori kha amah vek te Pathian a duh vemi, pastor a upatmi, Pathian hna a ṭuanmi, Pathian thiamnak, Pathian thluasuah pekmi, ziang ka ti ding. Amah vek pakhat kha a ratpi sal theimi ka hmuh tikah Pathian nih Joshua hi thluasuah rori a pek a si timi kha ka hmusuak ih, ka lungawi ngaingai timi khal kha sim ding, tuni ding thluasuah ṭha kan cangmi pawl tla an par tum hrimhrim hram seh ti khal kha sim sal ka duh. Tuni kha ka sim cun si lo maw? Nupa te an si thlang ih, pahnih an si nawn lo, pakhat an si zo tiah thu kan thawn zo ruangah ziangvek khal hi si lo maw? Tu cu ka, ka, ka ti hmang rero ding a si nawn lo. Kan, kan, kan ti hmang rero ding a si thlang. Si lo maw? Joshua nih a zaang a thak khal le si lo maw? Kan nu ka zaang a thak cun khiah ta ti ding a si lo. Joshua nih, kan nu kan zaang a thak. Si lo maw? Khati rori ding si. Curuangah ziangvek khal kha pumkhat pakhat te nan si zo ruangah tuni thawk a si cun, lungrual tein Pathian sunlawinak awk hrangah nan tuah ta ding kha. Thihnak nei lo ih thawhsal a nung tin liangmi thung Pathian Bawipa, nangman Bawipa, na mi le fate na bawn lai ah Bawipa, he le dimin le cizai tumhnak Bawipa, na pe bangpan Bawipa, tunak hei tu seh Bawipa, hi tumhnak thawn ei Bawipa, na mithmai ka le Bawipa mipi hmai ah kut Bawipa, ṭha tumhnak ah Bawipa, kut aw tumhnak Bawipa nei hnuah Bawipa, tunak Bawipa, monu lam in i tu seh, mopa lam in i tu seh Bawipa, a cang le a tu te hnuah Bawipa, nangman thangphatnak thawn ei Bawipa, kimte program te kim nei i. Ka lungawi zet, sunglawi zet si ti hmaisa ka run sim ka duh a hlei tein, tuizan caan ah innsang ontu sungsung nu le pa innsang khalah tuizan hi ka ra ringring nan in ra leng aw i ti dah lo, sungsung nun tunah tu apartment lawng kan leng aw dah tio, hitawk tu veikhat inn thar ah ka thlennak si cun ah cun sungsung nu le pa i pa cun lungawinak tampi ka nei si ti hi run sim ka duh. Joshua hi a nu a bang zet i cun ah cun a pa i duh tuknak tlai si ding ti ka zum. A nu te sung khal seh, a zaten a nu lei sung mahmah khal hi ka thei thluh keimah in, zaten a pu le pawl keimah ka rualpi ṭhang rian tlak lo in kan Joshua pa i theih hlan ah an la Joshua nui nau hlan ah si ka rak si. Cun ah cun Pathian duhdawt le Pathian ṭihzah tu innsang an si ti. Cun hnakin Lucy kha amah vek thotho thla rak cam tuktu fanu te thawn an rak ton awk tikah a sunglawi hleice ti ka hmu in ka run sim bet duh. America ram ah, most American churches khami pawl hi biakinn sungah kut sih timi a um tuk nawn lem lo si. Ziangruangah si ti len cu minung tampi khan living together in maw an um khat in duhduh, kut sihnak timi upatnak pek lo duh an um lai fangte ah a sunglawi zet in hitawk ah hin, kut sih awknak pastor hmai ah ra, biakinn hmai ah nu le pa thawn ra i ti ko khawm ah kut sih awk tonmi thil timi hi sunglawi hi leilung a um lo. Caan tampi ah cun, "This is American, we can do everything," kan ti ṭheu. Asinain Pathian hi American kha a thleng aw lo, mi Kawlram kha a thleng aw lo ruangah fanau tete khan himi ah cun American ram dan kan thlun lo ding hrim ka lo. Tu ziah si ti len cu American dan i a fehmi family hmuahhmuah blessing pakhat hman an ngah lo ti a la pawl nan theih dingah ka lo sim ve cu ah cun Joshua le Lucy tu zan hi nan ti tawngnak Pathian mithmai zoh i nan ti tawngnak ah tampi ka nei in ka neih lawng si lo, nanmah ka upatnak tu ka lo pe si ti hi a run sim ka duh. Cu lawng si lo in Joshua pai lam in seh tawkah Lucy lam in seh, fale duhnak, duhdawt awknak ti hmai ah hna na tu nu le pa khuan nan rak kham khawm ti nan rak khawm hi, lungawinak tampi ka nei si ti sim ka duh. Nan nupi ṭhiah kei tuk cun na ralṭha lem ding ka duh. Kei ka ralṭhat dan zia cu kan nu he bu seh. Rul bu sung lo le khen kan cu. Thuk le um bet cu vong kuai lut hman. Vong kuai a thleng man rul bu sung a ta ta. Joshua cu rul bu sung lawm ah mah cu i thih lo tiah. Cun ah chim sa mah cu innsang kan din. Ral ṭha zet kan te ka thu si ti hi hmaisa in sim ka duh. Ziangkhat cu Pathian thu thawn malte thazaang hman khawm nak kan nei ta ke te Bible cang ka run siar ta ding. Ruth cabu bung 1nak sung ta ka run siar ding. Nang lo tanta i kir ding cu i fial nawn hlah aw. Na hnenah ka feh ve hram pei. Na fehnak kipah ka feh ve ding. Na umnak kipah ka um ve ding. Na miphun cu ka miphun a si ding i na Pathian cu ka Pathian a si ve ding. Na thihnak ah ka thi ding i cutawkah phum ka si ve ding. Nang le kei hi thihnak siar lo zianghman in in ṭhen hlah seh. Thudang ruangah ṭhen ding i ka lung a kim pang a si ahcun Bawipa i hremnak ṭihnungza cu ka parah thleng seh, tiah a ti. Nang le kei thihnak bak in in ṭhen hlah seh. Na miphun cu ka miphun si ding i, na Pathian cu ka Pathian si ding timi Bible cang kei tawk Ruth cabu sung ta te ka duh zet. Innsungsang kan din tikah, innsungsang kan din tikah leilung tlun i thleng awknak tumpi lakah hin innsungsang vun din timi hi a manhla zetmi le a sunglawi zetmi thleng awknak si. Thleng awknak si tikah minung tampi cun thleng awknak um loin kan hmang, kan hmang, kan hmang innsang, family khal a si maw ti khal thei lo. Ziang a si khal ti thei kan luang liam vivo. Life i, Kawl ṭawng vun sak a yah ta, a thawtnak kan tek thei dah. Cumi cu kilkhawi hrim cu thleng awknak sungah pulpit thianghlim sungah Pathian mithmai zoh kan thleng awknak hi cu a sunglawi in manhla tuk lawmmam si ti hi sim ka duh. Bawipa Jesuh Khrih Bethsaida tikhur kiang i a feh lai te hi a si ti le. Bethsaida tikhur kan ti ve ten mi na damtermi ti kan run ruat. Tuizan ah ka sim duhmi cu ching i thleng awknak. Bethsaida tikhur kap ah a feh tikah 38 dam lo pa te kha rak. Cumi a rak um tikah khan anih khan ziang a si tiah cun Bethsaida tikhur ah ka dawp ding, ka dam ding ti a ruah lai fangte Bawi Jesuh Khrih a rat tikah khan na ihnak kha thleng awla feh aw puan ding aw. Tho aw. Tikhur ah dawp aw ti lo, tho aw, thleng aw. Thleng awk a cu thleng. Minung kan nunnak, kan khuaruah, kan zeizong vialte hi kan thleng. Cumi tikah hin minung a dotdot i kan nun zoh tikah hin ziang a si tiah cun kan nauhak lai ah kan rung suak hi Laitlang lamah cun kan suah ve tein minung kan ṭap si. Kan ṭap i kan rung suak hi zin ek kan run ceh. Kei ta cu ka fanu te hi atu kum 13 a si, a suah pek te. Hitin ka khai a ek thak ka kai he. Taktak si cumi cu amah ta thu te ka sim. Ka ci na cet ve a lut zok na mi um zok ka sim. Khatin kan rung um. Kan rung suah vivo te kan rung thleng kan thleng vivo tui um mi pawl Kawlram kan rak um kan rak suah dan tikah hin. Kan i Lai khuate lam ah kan rak um i, Lai khuate lam kan um tikah cun ziang si ti len naute khi pitar rual khin tampi in kil pan ta. Cule kha ek kan thawh le kha kan pi le pawl nih uico kha ko, uico an ra tlan ciammam i kan tawte khan lik ta si. Uico an cuh a hruah an sual a ciammam. Kha ti ven kan rak um, kan san kan thleng vivo tawk kan ra Kawlram kha a thleng vivo. Kan nunnak kan zoh. Cumi sungah hin innsang kan run um tikah Laitlang lam i fale pawl nan theih lo tikah thuanthu ka lo sim kha. Nupi pasal neih zik tikah hin Falam tlangval tla an hmuah dah. Ka nu le ka pa tla an rak hmuah dah. A nu le pa an rak tuah tawn i an ṭhit awk ding sun an tong aw. Ai hi maw na si an ti an nei aw. Duhdawtnak um lo an rak um me, cuti rak nei aw miphun kan si lai. Duhnak timi pakhat hmanh um lo. Cutin kan rak um. Cumi cu kan rung feh vivo ti kan phunphun a rung um tuisun te hin kan over sak thlang America lam kan thleng. Tikcu le cu lo khal kan thei lo, tuah dan ding khal kan thei lo. Nanmah pahnih lawng si fanau pawl hnenah ka lo cah duh mi keimah i kut ka si mi ah, khar ka pek mi cing, ka cing mi pakhat hmanh ti lo. Hi tet ti ka lo khan phah ding maw? Ziang si ti le. family pakhat American ram ah si kun ka si tikah tu i marriage nan tuah dingmi hi holy marriage tiin nan accept ka si. Okay, kan accept. Kan accept in vun ti ka kut hi a tum nawn i a ṭha nawn i ti thla 6 ah a rung kheuter i nau nei pan te thla 6 ah ka kut hi ṭha nawn i ti cun. Cutikah cun anmah ka sut tikah keimah lam cu ka sep zo ka ti. Cumi si tikah ziang si ti. Okay, ka kut a ṭha si ka kheu. Tuan te a kheu ka ti ka lungawi ve ne. A rami tikah nau neihnak kha 13,500 an ti. American ram nau neih cu kan khuanui dan tikah food stamp le Medicaid le thisi tampi in taima produce tampi in tuah. An run nei cu tikah cun 13,000 le ti kha Medicaid an nei ko na an duh cawk. Kan khuaruahhar thluh. Kei cu khi zianghman tarik kan ret lem lo, ka ralring lem lo. Cutikah monu le cu nu fa an fapa te thawn an ra tikah siapa in ngai thu zet ka theih ual lo. Leiba hi zet kan neihnak hi kan ṭhit awk dingah thu in sut i a thiangmi kut sinak an pom maw tiin in sut tikah kan pum sung a naute kha thla 3 a rak si lo si. Kan thei ko nan siapa na hai tu khat kan palh ruah Pathian hnenah ngaithiam. Kei ngaithiam thei tuk a si lo, Pathian hnenah kan si ngaithiam thei tuk. Cun ahcun kan zaten Khrihfa nei nei tein a nei Khrihfa nan zaten Khrihfa nan si tu Khrihfa a si lomi pawl cu an duh duh ko seh kan fale pawl maw? Ka lo cah duh tlangval pawl nan mawi, nan piang, nan ṭhang, nan ṭhum, nan fim, Mirang ṭong tla nan thiam, Lai ṭong tla nan hngilh. An tawk. Khrihfa Pathian zumtu kan si sual cun Pathian kan bum pang ahcun kan hrang ah ṭih. Cumi cun taktak i anmah 13,000 kha an kuan rau, an ṭah lo lawng tuisun ni tiang an fate kum 5 tu tiang an kuan ṭheh. Cun man si lo, a ra lai ding. Fa an nei tum rero. Next ah an nun fate fa nei an duh tuk. An fate kum 5 si ti tuisun ni tiang ṭong thei lo. Tlawngkai. Amah le mawi zet, ṭha zet, rang zet. Fa an nei tum tuk, nau ka pawi ti next baby kha thla 4 ti thlang. Mah cu nupa ka va zoh ding a ti, nupa zoh ding ultrasound an rak feh tikah thilhungpi rak si. Ruat hnik uh. Curuangah cun kan holy matrimony timi a thupi tuk lawmam zumtu pawl. Cumi nan thei ruah Pathian in thluasuah malsawm a lo in sa lo peknak hi thil thupi si. Fale pawl kha lo cah si. A pahnihnak nupi pasal kan ta tuk ah kan ruat. Kan nu hi ka ta rori ka ruat hi, a ṭapa pawl hi biak hman ka siang lo, kei ta ka thi. A upa hi a biak khal ka thin he ziang lo ti, ziang lo ti. Kan nu kha i thik ve tu ka nau le in biak ve thin he ziang lo ko. A ta ka ta, na ta ka ta, ka lu, na lu, na lu, ka lu. Khati rori kan rak um ta tuk ah kan run nei aw. Cutikah cun kha rin lopi kan nei awk hnu zarh li, thla li ah a ceuhkat a na ciamam thlang pata kan ṭuannak ah a bei a dong tuk, a na ṭap tuk lawmam. Na ta ka si na ti si, i damter nangmah hmuah na dam ual, nangmah kha na ve aw. Na ta ka ta. A nat cu, na nat cu ka lo sawm paih lo pi ka ti. A thin a he ciamam, a dam ve ten khuai tla san bet lai. Ka ruah, ka ruah te ka fiang awkmi cu nupi pasal kan neih awkmi hi Pathian ro sunglawi. Pathian ro sunglawi in pekmi ti kan theih lo a si ahcun nupi pasal a yah ta khal pakhat hmanh a um lo. Kan inn kiangah Mirang kum 20 hluan rak a um i fate pali an nei i an pa pali. A nu pakhat, a pa pali. Khai Mirang dan kha. Pasal thawi i tlangmi tlai Pathian pa, pasal thawi kan pawlkom kan Pathian i thluasuah sunglawi in pek ro sunglawi si. Nupi pasal kan nupi sehla cu a nat zik tikah na lo ding ka kai tang pei cu. A pasal ka siseh ka thih zik tikah thi lo ding i kai tang thei ding. Joshua in Lucy kha pakhat khat a cat kan nunnak neitu le himi neitu Pathian si. Nupi pasal hin kan nei cumi cu Pathian in hlanmi sungah ka nupi neitu Pathian a si, ka pasal neitu Pathian a si. Nupi pasal ka Cumi kan theih lo ahcun zu nih pan teng tabah tir mai le. Ha. Pathian in thluasuah in nun kan fate kan nun. Kan fate tla kanmah ta lawnglawng kan ruat si lo maw, Enok pa? Mah ta lawnglawng kan ruat tikah fate zoh tikah bei nan dong taktak cu. Hla khal sak thiam lo. Kan solo khal le dang aw suak thei lo. Guitar tum khal le khuang tum hi cu. Nu le pa ih thusim khal lung cuang lo. Ai nau, ai nau te leng leng thei tak lo. Mi le sam tun nan ti lo thei. Cumi ruang kan si, nu le pa in fale kan lo zoh tikah fale kan ta si ti kan ruat kan bei lo a si nain fale nan lung nei ding kan aw a si. Cumi Bawipa ih ta an si theinak dingah cun nanmah nupa kha a lo neitu kha Pathian ta a si. Ruth cabu sung kan siarmi ah Naomi te pi fa thu a si. Fapa pahnih a nei ih, fapa pahnih a nei ih a pahnih in an thi. Cutikah pahnih a neih tikah cu a fapa pakhat in nupi pakhat, pakhat in pakhat, nupi pahnih a nei, mo pahnih a nei. Cutikah cu fapa a neih nawn lo tikah a pu lei hnenah tung ding kha si. A tun zik tikah ziang si tiah cun a monu pakhat cu na pasal a thi zo, kei ka tlung thlang in na duhduh pasal dang na run nei thei tiin a pinu a pasal nu in a ti. Free zo, hleuh hliah pasal thar te ka tong na ti tlung vorvor. Dang pakhat nu cun duh lo ih kha feh tikah ziang si tiah cun ka pi kei cu ṭhen awk ding thu i sim lo. Na thihnak ah ka thi ding ih na miphun cu ka miphun a si ding, na umnak ah ka um ding. Thihnak siar lo in ṭhen ding keimah ka buai lai thil pakhat khat ruangah ka lo ṭhen a si le Pathian siatcamnak ka pang. Na tiang kan si. Nupa kan ṭhat. Chinmi pawl kan buainak bik cu ziang si tin nupi kan ṭhit zik tikah, nupi kan ṭhit tikah mipa lam in kan nupi kha kan sungte nupi ah kan ruat si. Nunau in pasal kan neih tikah kan pasal kha kan sungte pasal ah kan ruat tuk si. Cumi sawn kha, cumi sawn khan Laimi innsang kan ti. Cunah cun kan thlun awk tikah mipa in ka thu thu ti lo lo thlun awk timi kan cang thei. Nunau, Laimi ah ka lo sim le nan thei lo ding, a fale America ah a pa hin nupi a rak ṭhit tikah hlanlai ah, atu kha cu khalai ah mui ding ka ngun tangka 20,000 a rak pek nupi man ah maw? A fale pawl cu keimah upa lawnglawng si. Ngun, mui ding ka, 20,000 cu tui dollar, dollar 100,000 hrawng si. Nupi man ah maw? Khatin a pek si. Nunau nu kha bawi fa si tikah a va let tikah a pek khi cu tikah cu an rak ngen tikah a lian i a pe. Cu tikah cun ka tangka man zet a ti ni tin a thawn si. Fate panga an nei, thi ve. A fale pawl tu Indiana, Indiana pahnih, Maryland ah pahnih. Cu thimi. Cu vekin nupi kha kan ta tuk, kan duh duh mipa in kan hrem. Cumi ta dan si. Cun nunau lala khan ka pasal cu ka thu thu si ti bum ton rero. If vek i bum ton rero, hlah thei lo. Cumi kha kan ral. Cun pasal rawhnak kan pek tikah leilung tlun, si lo, leilung tlun sa Bible ca sung pasal rawhnak pek i fuh lo bik cu zo si. Abraham i nupi si lo maw? A kum a luan tikah Pathian zum ngam lo i ziang a si tiah cun kha kuku no a tel le cimi su rawh. 90 kim lo cu ma. 90 kim hnu tikah cu nau nei ngaihnak cu um nawn lo cu. Ing thaw le nei tuan lai. An nu nih ruahnak a vun pek an pa kha. Ruahnak pek i fuh lo bik mi maw? An pan hau ke, hau ke. Tia a tia va pek tikah an hnen an nu than va et tikah Ismael a rung suak si lo maw? Van ṭhat ah ti si mai an pa cun. Ismael a suak le tuisun hi ISIS pawl tiah tiah an can le leilung tlun pawl a suak maw? Nupi nu in Abraham kha an nu, Abraham nupi kha zo si ta? Sarah. Sarah i an pa ruahnak a pek sual ruangah leilung tlun san zet kum thawng zet le. Cuah cun nupi hin pasal hi a si lo zawng i ruahnak an pek sual a si ahcun khawvel a buai dek si mai. Cumi kha nu pawl khan cing ringring aw lu si. Abraham te nupa ruahnak an pek awk sual mi kha pasal nih a ṭha lomi ruahnak ka tuh lut a si ahcun na pa khi na pa si lo na ti khan nan pa cu na lung a zum. Cu tluk in si mipa kan ol dan cu. Na pa khi na pa si, na nu khi na nu si lo na ti khan tho keh lo ti thotho si nan pa. Cu ruangah nu in pa ruahnak kan pek tikah Abraham te nupa ruahnak pek awk si lo hram seh ti hi ka lo forhfial. Joshua, nan nu hi amah lawng rel. Ziangruangah a si ti le Eden dum sungah Eve kha amah lawng a um tikah a hnenah Satan a ra i sualnak a tuah tikah a pasal te a sual. Nan nu amah lawng na ti, na ret ringring i hna lawng tuan inn ah amah lawng na ret ringring a lung a leng. Minung hi mahte kan um i kan lung len cu si lo le si lo kan ruat si lo kan rak pa. Kha hi nangmah lawng lung len lai fate na ruahmi kha camera ten lo zuk fiang ser tuk sum nawn dik si. Enok nu cu na lo dawi hlah men. Amah lawng kan lung na ret a si le si kan ti. Cun Laimi kan ningzah bikmi cu ziang si ti len kan nu khi kan pahnih lawng kan tu tu ma khi duh tuk e ti. Mi lak ka sut e thi heng cia ma. Mi lak ah cu ka pasal ka duh tuk ti ding khi nunau in kan ningzah. Zak lo dingah kan ning a zak i zaknak ah kan ningzah. Nunau in a uan suan bikmi cu a za Lucy nu cun Lucy pa kha a dam la a rak duh tawn tuk ti ti kha mi ua kha kha uan suan bik ding si maw? Leilung tlun kan san a tawi tuk kan dam sung ah maw? Lucy in Joshua cu a duh tuk lawmam an ti ding. Amah suan si duh a ti ko ding cu Lucy. Kha Joshua in Lucy kha duh tuk ti le Laimi tla cu a pasal in a nupi a duh tuk a duat tuk ti kha ningzak ah kan nei. Si lo maw? A pasal a duat tuk kan ti le ka duat lamlam la mah suan si. Kan ti mipa pawl in khi a nupi a duat tuk a pasal a duat tuk ti nau ah kan lak. Cumi pawl nau ah kan tan ta. Nupi le pasal hi kan duh dawt awk tu. Cumi kha thupi Pathian thu kan forhfial mi si. Kan Laimi sinak hi ningzak ruangah duh lo rem lo. Samang kheng, sabiak ceu kha nan rak hmu dah maw na? American kheng cu American dan kan cawk cei cu ti kha. Ziang staff fung sia tak zo I love you ti khen te kheu si lo maw? An nu kha un si. American dan cawk ṭha hi thu maw tuk si te maw? I you. Un ti love you. Ti ngam lo nan nu. Ta nu le kha nu love you ci hei ti bet lai ti nu kha ha ti ma. Cu bet ding kha sa lai. Ya la kan duh to nan nu kha la ding ti kha a kha lo fak tu. Cun Christian innsang kan din tikah mah lawng um menmen innsang din timi a cang thei nawn lo hi Pathian sunlawihnak langsuahnak kan nun kan Kan nun hin tleu a langsuah theinak dingah cumi cu ziang a si. Tui hlan in nan rak zuam nan ti thei taktak sin Pathian nak ti tawh zuam uh. Innsang kan rak din pek tikah tangka neih lamlam cu sim khi sim lo kan nih tla cu innsang kan rak din pek tikah leiba kan neih tam dan hi mak cu minus tam tuk cu maw? Minus tam zet kan rak neih tikah kan leiba ziangtin kan rul ding kan ti lai ahcun kan nupa te kut kai on thla kan run cam i leiba ting khat a sawm ah kan nei kan rut theinak ding khan ti thla kan cam tlang. Kan harsat lai thla kan cam tlang. Cun tawkfang cun kan leiba kan run rul ngah khan nau nei thlang set nau kan run neih thum. Cucun leiba kan run thlun a tangka kan run hawl kanmah khan ting 4 ting 5 Kawlram tangka ka si maw kan run neih tikah cun tangka kan neih tam hnu ahcun kan khai tangka kha voikhat cu mi in rak cawi kan tangka kha 10,000 ah kha mi ka rak cawi kan nei thei lo. Rat tung bak cu tangka kha un siar. Na nu tangka na pek ṭheh maw? Ti kha si thei. Kan harsat lai thla kan cam tlang thei nan tangka kan neih hnuah kan nupa Ziang tik lai caan kha nan nupa hin pakhatnak ah hin leitlun thil le ri sum le sawn ah Pathian le nan innsungsang thu en ziangtin kimah Pathian pakhat hai tu ti kha lo tak. Cumi nan ret a si ahcun ziang hmuahhmuah nan neihmi hmuah Pathian ta si. Ka ta si lo, Pathian ta si. Kan nu khal Pathian ta, kan pa khal Pathian, kan neihmi khal Pathian ta si ti nan hi hmah tam zet nan. Sam hlabu sungah ziang a sim si tiah cun Bawipa a zumnak ruangah a tesinfa san thei ding ziang a ti maw? Rawl dil in an um lo. Rawl dil in an um lo. Rawng sa maw? Ka kawhhran upa pa pakhat i thufim a theihmi cu tarawng sai pum cawm awk a theih lo a ti. Rawl dil khi ma, rawl dil pum cawm awknak himi professional luk nga nih a met lo bikmi cu tarawng sai khi si. Ka ruah har zet si. Rawl dil rori pum, thi ding dawn i rawl dil kha, rawl dil i pum cawm awk a ngah lo bel kan ruat si. Tarawng san um lo kan ti si, a san thei. Bawipa a ṭihzahtu. Okay. Sang hlabu thotho sungah leilung tluan i thintit kiausa rilrawng in um hmansehla ka mi le fa pawl cu an rilrawng dah lo. Thintit hi leilung tluan i hrampi ko khat a um sungah a rilrawng lo. Thintit hi maw ruat tuah. Cumi um lo in kiausa khi rilrawng in thi hmansehla Bawipa a rinsan khatnak a petu minung nun lam ah cun a duhmi rengreng a tlasam lo ding. Innsang nuam ti nan nei si le nan nei si cun Bawipa thlacam uh. Bible ca si. Nan neihmi sum le saw hi leilung tlun ah tam tuk hawl tum hlah uh, vancung ah hawl. Cu lo seh sumpai nan neih tam le kanmah in nan nei. Curuangah Pathian thu lawnglawng pakhatnak kan duh. Cuahcun Lucy khal in nan pai hnenah thutiam kamnak na tuah zo vekin na miphun cu ka miphun si, na umnak ka um, na thihnak ka thi. Joshua khal in cumi tuah ton, nan sih cio ton in hitawk an kan zoh tikah Naomi le Ruth himi an pi va hnih te an um khawm tikah Pathian kan ṭhen aw lo ding rori si ti an sih cio tikah cun a run vivo Bawi Jesuh rung suahnak i an pi bik tiang Jesuh Khrih rung suah ko maw? Curuangah cun ziang hmuahhmuah nan nupa lungrual ten si, thih khale thih tlang, nun khale nun tlang, phet tlang. Cu si ruang pasal thih ruang nupi thih te kan tinak cu cuang lo e, leilung tlun nunnak a maw nan tuah sak mai. Cuti te kan nun i kan sih cio. Na Pathian cu ka Pathian, nupa i zumnak bang aw lo mi hi a har bik mi si. Cumi khal na Pathian cu ka Pathian si ding, na biakmi cu ka biakmi si. Pom aw thei kan nun a si cun kan innsungsang lam tampi tak um ding. Kan nupi pasal le cu Bawipa a si. Bawipa i thluasuah pekmi kan si. Bawipa pakhatnak kan ding. Theihthiam awk tonnak thawn pakhat le pakhat karlak ah kan duh awknak in kumkhua kan lang ding. A tar deuh deuh, tar deuh deuh ahcun mawinak hi um lo lawlaw si. Mawinak lawng kan duh awk a si cun kan nu hi mawi ka hmuh nain kan ṭhit awk hnu ni 14 tiang lawng kan nu a mawi. Cami hnu cun a hmelsia tuk lawmam. Cucu si mai, nan zum lo le san uh. Ti susung nu. Curuangah cun mawinak timi rei a daih lo. Nan karlak ah tuah tawk lo tu kha pakhat nan rei ding lak ke ka vivo kha leilung tlun nan sa dam ten nan thei ding. Ziang hmuahhmuah kha na miphun cu na miphun, na Pathian cu na Pathian, cuih Pathian cu Jesuh Khrih si ti kha, tuizan ah a khan tuk lo zet in ka run cah awk duhmi si i Pathian in thluasuah in seh. Amen. Jesuh Khrih lainatnak le cuih duhdawt thil ti theinak in tuam in sihsitu Thlarau Thianghlim i umpinak cu tuizan ah innsang thar a dintu Lucy le Joshua i nunnak, an chan sung an nunnak parah siseh, hitawk hmun a suaktu kan zate hrangah atu le kumkhua in hmun camcin hram ko seh.